פיין, גיימער. אונז האלט מיר דא פרק ט'. האפענטליך מ'וועט יעצט ענדיגן די מגילה פאר פורים. לאמיר זען ווי מ'האלט דא פון לעצטע מאל. איז, אונז האבן געזען לעצטע מאל אז ונהפוך הוא. לעצטע פרק וואס אונז האבן געזען basically די theme איז ונהפוך הוא, אפילו בעצם די פסוק ונהפוך הוא גייט ערשט שטיין אין די היינטיגע פרק. אבער די גאנצע idea פון לעצטע פרק איז געווען צו די גרויסע ישועה, אסתר איז געקומען פאר אחשורוש, ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, זי האט גע'פועל'ט, יא בעצם די לעצטע צוויי פרקים מצד די מגילה קיינער הערט נישט אויס, ס'איז שוין נישט אינטערסאנט, המן הענגט שוין, די דראמא איז שוין דערנאך, יא יעדער ווייסט מען קלאפט שוין נישט אזויפיל המן, ווייל ער איז טויט so מען דערמאנט שוין נישט זיין נאמען, איין צוויי מאל דארט מאכט מען א רעש ווייל מען ווייסט ביז נעקסטע יאר וועט מען שוין נישט קענען קלאפן, אבער אבער welcome welcome איז איז נעם א נעם א נעם א מגילה איז די לעצטע צוויי פרקים איז די מזל פון איז אזוי די ערשטע האלב איז נאך אביסל אינטערסאנט ס'איז דא אביסל מלחמה די צווייטע האלב פון פרק ט' איז פון די most confusing text אין תנך צו ליינען אויבן אויף, כ'מיין גראדע if you give it a little time איז עס okay, אבער אויבן אויף מ'ליינט עס בשעת די מגילה מ'האט נישט קיין אהנונג וואס דארט גייט פאר, יום טוב משלוח מנות און אביונים ארבעה עשר חמשה עשר נאכאמאל ארבעה עשר נאכאמאל חמשה עשר אהין און צוריק מ'מאכט משוגע וואס וויל מען שוין מאך א פורים און ס'איז נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל נאכאמאל מ'וועט באלד ליינען אינעווענדיג מ'וועט זעהן, על כל פנים דאס איז בעצם שוין לאחר המעשה מ'וויל שוין אהיים גיין מ'קוקט שוין אויף די זייגער, אבער בעומק אזוי ווי איך האב געזאגט גלייך אין אנהייב, דא ליגט די גאנצע מעשה. די גאנצע מעשה ליגט דא, יעצט אזוי, אין די ערשטע האלב פון פרק ט' איז פשוט אז די מעשה ליגט דא, ווייל ביז דא, דארף מען פארשטיין, אונז קומען אן אין פרק ט', מ'איז מורא'דיג happy, ווייל המן הענגט שוין, און אלץ איז לחיים טובים ולשלום, גארנישט נישט לחיים טובים ולשלום, ס'גייט נאך קומען י ג אדר, ס'איז דא פון כ ג סיוון ביז י ג אדר זיצן די אידן אויף שפילקעס, און און וואס שטייט נישט אין די מגילה איז אז זיי מאכן א militia, זיי מאכן א army basically, ווייל ס'איז דא גוים איבעראל וואס זוכן נאך צו fight ן, און להיקהל ולעמוד על נפשם, so מ'דארף מאכן א defense force אין ניין חדשים, אפשר אביסל ווייניגער, אכט א האלב חדשים דארף מען מאכן דא א גאנצע מיליטער, און ס'איז נישט קיין פשוטע task, און ווער ווייסט וואס גייט געשען אין י"ג, קיינער ווייסט נישט. איז אונז זעמיר נאך ווייט פון געהאלפן, meaning מרדכי יצא לפני המלך, ליהודים היתה אורה ושמחה, דאס איז אלץ שוין געווען, meaning אונז האבן אין לעצטע פרק שוין געזען, עיין שם, אונז האבן אין לעצטע פרק גע contrast פרק ד' אין די מגילה, פרק ג', סוף פרק ג' אנהייב פרק ד' פון די מגילה, וואס דאס איז די צרה, די טראגעדיע, די מרדכי יצא ולבשק, ס'איז והדת ניתנה בשושן הבירה והעיר שושן נבוכה, והרצים יצאו תכיפים, ויקרא סופרי המלך לפני המן, versus ויקרא סופרי המלך לפני מרדכי, והעיר שושן צהלה ושמחה, און מרדכי יצא לפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחיר, די contrast, די textual contrast וואס איז דא פון די צוויי פרקים איז gorgeous. so די מגילה געבט דיך די before picture און די after picture, און די מגילה connect עס מיט נוצן די זעלבע ווערטער, און איך האף היינט שפעטער אויב איך האב צייט וועל איך upload ן א פשוט דאס צו ווייזן מ'זאל עס קענען זען פאר די אויגן, די לשונות און די זען פשוט ווי verbatim ווי מ'נוצט דאס און יענץ אין contrast. זאג מיר דו האסט די דאס? פונקט היינט האסטו עס נישט געברענגט. okay, משה אבערלענדער, משה אבערלענדער האט א beautiful coin, ער האט אסאך beautiful coins, איינער וויל גיין אמאל לייגן א האנט, איז א גוטע פלאץ צו גיין, זאג ניין ער האט נישט א געבוירענע, איז משה אבערלענדער האט אסאך beautiful coins פון די חשמונאים און פון בר כוכבא, אבער אבער געברענגט א coin פון זערקסיס פון אונזער אחשורוש, און מען זעט אים, ער רייט אויף א פערד? וואס טוט ער? ניין ער האלט א האלט א חנית אין די האנט. על כל פנים, ס'וואלט געווען זייער א שיינע זאך צו ווייזן פאר די עולם, אבער למעשה ער האט פארגעסן. אין any case, יא מ'גייט עס מיך אריינשיקן. על כל פנים, אין די פרק האלט מען ווייט פון די ישועה, נישט ווייט, מ'האלט טיף אינמיטן די ישועה, דאס איז די אמת, ווייל מ'האט שוין געזען ליהודים היתה אורה ושמחה, אבער די big day איז י ג אדר און פאר דעם ווארט מען. הייבט מען אן פרק ט', בשנים עשר חודש הוא חודש אדר, בשלושה עשר יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות, די טאג וואס וואס די די אונז האבן שוין געהאט צוויי בריוון, נישט אונז האבן געהאט, אונז האמיר יעצט simultaneously צוויי אנדערע decrees פון אחשורוש, איינס זאגט אלע גוים זאלן הרג'נען די אידן, די אנדערע זאגט אלע אידן זאלן הרג'נען די גוים, און ביידע זענען legally effective, זענען ביידע זענען ביידע זענען בתוקף, ווייל מען קען דאך נישט צוריק נעמען גארנישט אין די society, איז ממילא זענען ביידע דארט, איז דאס איז ביום אשר סברו אויבי היהודים, וואס די אויבי היהודים האבן געהאפט לשלוט בהם, מושל צו זיין אין די אידן, ונהפוך הוא. עס איז געווען פארקערט, אשר ישלוט היהודים המה בשונאיהם, אז די אידן למעשה אין יענע טאג האבן, און דער ונהפוך הוא בעצם איז די theme וואס אונז האבן יעצט געזאגט פון די לעצטע גאנצע, פון די לעצטע גאנצע תקופה, דאס איז די ונהפוך הוא איז אלץ וואס איז געווען און יעצט פארקערט. יעצט איז טיפער פון דעם, ווייל ונהפוך הוא די ווארט פון בור כרה ויחפרהו וואס אונז האבן געזען ביי המן, יא? אז המן אלץ וואס ער טוט טוט ער פאר מרדכי, אלע, ער בעט א לבוש מיט א סוס מיט די עצם טבעת המלך, מורא'דיגע funny זאך, פארוואס האט מרדכי היינט א טבעת המלך? נאר ווייל המן האט עס געוואלט, ווען המן בעט נישט טבעת המלך האט מרדכי נישט טבעת המלך, ווען המן, ווען המן בעט נישט צו זיצן על הסוס שרכב עליו המלך, די גאנצע כבוד האט ער געמאכט פאר מרדכי, יעצט די איינציגסטע זאך וואס ער האט געמאכט פאר מרדכי, דאס איז געווען א עץ, דאס האט ער באקומען פאר זיך, right? דאס איז די ונהפוך הוא פון די גאנצע מעשה, דאס איז די די וואס די מגילה טוט דא, איז ער נעמט דיך אריין, די מגילה לאזט דיך מיטגיין מיט המן פאר א תקופה, זען ווי ער גייט ארויף ארויף ארויף, אבער נאכדעם איז נאר אלעס ארויס און אלעס זאל ווערן נתגלה למפרע, אז אלע גוטע זאכן איז געווען פאר מרדכי און אלע שלעכטע זאכן האט ער געטון פאר זיך, און דאס איז א גוטע נקודה, וואס הייסט ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם? ס'איז נישט נאר ווייל ס'איז געווען די ישלטו versus די גוים, ס'איז ווייל די אידן בעצם האבן א מלחמה דא וואס זיי דארפן דא fight ן, נאר זיי זענען אין גלות, זיי האבן נישט קיין opportunity, ס'איז דא שונאי ישראל, ס'איז דא נאציס וואס ווילן fight ן די אידן, אבער וואס, א איד היינט אין אמעריקע גייט fight ן מיט די neo Nazis דארט? וואס? ס'איז נישט נוגע, ווי קומט א איד היינט צו fight ן מיט א neo Nazi אין די South? ס'גייט נישט אויסקומען, ווייל ווייל אונז זעמיר אין גלות. די איינציגסטע סיבה פארוואס דאס איז געשען, די איינציגסטע סיבה פארוואס די אידן האבן היינט א מילישע, איז ווייל המן האט designated די היינטיגע טאג, meaning די טאג, די אידן האבן קיינמאל נישט געזוכט די טאג, אבער המן האט געגעבן א מתנה פאר די אידן למפרע, א טאג ווי זיי גייען קענען טרעפן אלע זייערע שונאים און זיי הרג'נען. meaning המן האט זיי ארויסגענומען פון די לעכער, ארויסגענומען פון די, meaning די עמלקים, איך, אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט, דא דא עמלקי versus יהודי פראבלעם. המן איז א אגגי, מרדכי א יהודי. דאס איז די, דאס איז די struggle דא. די, אין די Achaemenid Empire איז דא מיליאנען גוים. מען וועט זען אין די מלחמה וויפיל מענטשן שלאגן זיך, ס'שטארבן א שיינע פאר גוים. ס'איז נישט קיין world war. ווייל ווער זענען די אידן? זענען עם מפוזר ומפורד בין העמים, nobody cares. יא, ווער ווער care ט? דו care סט וועגן אפאר ציגיינער? וואס גייט דיך אן? זענען מפוזר ומפורד בין העמים. ווער care ט? די אלטע historic שונאים פון כלל ישראל, that have axe to grind מיט כלל ישראל, זיי care ן, so זיי בעצם איז די קהל יעד פון המן. ווען המן שרייבט בריוון, אונז האבן אונז האבן געלערנט ואיש אשה נבוכה, וואס עס שטייט נישט ויהודי, וואס די מגילה ווייסט נישט צו שרייבן ווען ס'איז די אידן האבן די פראבלעם, די מגילה שרייבט נישט. ווען די מגילה שרייבט ואיש אשה נבוכה האבן אונז געלערנט אז די איש און אפילו די גוים זענען געווען confused. איך אין די תקופה רוב גוים זוכן נישט צו הרג'נען די אידן. מאכט איינס, פארוואס יא? מ'זעט אפילו צום סוף וויפיל גוים קומען ארויס פון די לעכער צו fight ן. אפאר הונדערט טויזענט, כ'ווייס נישט וויפיל. למעשה מ'וועט זעהן וויפיל גייען שטארבן למעשה. איז ס'איז נישט ס'איז נישט געפערליך. אבער וואס די גאנצע ונהפוך הוא, ווייל דאס איז אשר סברי אויבי היהודים איז, אז דא איז געקומען א טאג וואס די גוים האבן אליין געמאכט, זיי האבן גע choose ט די טאג, על פי, מ'וועט באלד מאריך זיין אין דעם, על פי הפור, זיי האבן גע choose ט די טאג, זיי האבן גע designated די struggle, אבער דאס איז אלעס געווען כדי ישלוט היהודים המה בשונאיהם, אז די אידן זאלן קענען אויסראטן זייערע שונאים, וואס דאס וואלט נישט געווען שייך otherwise. איז נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשורוש לשלוח יד במבקשי רעתם, די אידן האבן זיך צוזאם געקומען אין groups, און אין מסודר'דיגע armies לכאורה, ואיש לא עמד לפניהם, לפניהם דארף מען זאגן, אזוי ווי ס'שטייט אין אלע ספרים ידועים, נישט בפניהם, ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים, אז די פחד פון די אידן איז געווען למעשה, די אידן, איז אלע גוים וואס האבן זענען געווען אזוי אינדערמיטן, זענען צוריק אריין אין די לעכער, זיי זיי האבן אפגעמאכט אז זיי גייען try ען א אנדערס מאל, אזוי ווי מ'האט שוין געזען פריער, ניין מ'גייט זען יעצט אז וכל שרי המדינות והאחשדרפנים והפרחות ועושי המלאכה אשר למלך מנסים את היהודים מצד די government, anyone וואס האט שייכות מיט די government איז מנסים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם, מנסים. אחר הדברים האלה הגידו למלך אחשורוש את המן עמדתו וינשאו, again, ונהפוך הוא, מ'איז מנ אלע שרי המלך זענען מנסים את מרדכי, מרדכי איז יעצט בעצם אין די פלאץ פון המן, מרדכי איז אנגעקומען דארט, מרדכי, יעדער איז מנסים, יעדער גיבט אים כבוד. כי נפל פחד מרדכי עליהם, ווייל עס איז א מורא'דיגע פחד, און בעומק אויך, מרדכי איז די loyalist פון די קעניג, מרדכי האט לכאורה א עקסטערע חיבה, סיי כי הגידו את המאי לא, יעדער ווייסט שוין אז מרדכי איז בעצם א מחותן מיט אחשורוש, זיין טאכטער so to speak האט חתונה געהאט מיט די קעניג, איז מרדכי איז א מחותן, מרדכי איז דער משנה למלך, מרדכי איז דער וואס האט געברענגט פאר די קעניג א גרויסע נצחון, יעדער האט געזען מרדכי רייטן אויף די פערד, מרדכי יעצט איז אויף א מורא'דיגע high. נו. כי גדול מרדכי בבית המלך ושם היה בכל המדינות, כי יש מרדכי הולך וגדל, ער ווערט גרעסער יעדן טאג, די success איז געוואלדיג. איז פיין. דאס איז די דזשענ. וועגן דעם איז משמע אז דא א bunch of מענטשן וואס זענען בכלל נישט אנגעקומען צו די fight, א bunch of מענטשן וואס האבן גערעדט פאר דעם גרויסע רייד פאר די צווייטע בריוו און זיי האבן אפגעמאכט. אז okay עד כאן מרדכי איז involved, ס'איז דא דא אה, מען גייט נישט fight ן, איז ווער יא? איז לכאורה מוז מען זאגן אז דא דא א group פון מענטשן וואס זענען געפירט ביי די עשרת בני המן, און מען גייט זען עשרת בני המן איז א גרויסע נושא, איז פארוואס בעצם מען הרג'עט א מענטש'ס קינדער וועגן זיין טאטע געווען א רשע? ס'איז נישט מסתבר. וואס איז אסאך מער מסתבר צו זאגן איז אז ס'איז דא דא א people, ס'איז דא דא א group פון מענטשן וואס ווערן נישט נתפעל פון מרדכי, ס'איז דא דא א group פון מענטשן וואס ווילן נאך אלץ הרג'ענען אידן, נאך נאך אלעס. ווער זענען די מענטשן? איך ווייס נישט. פשטות זענען עשרת בני המן זייערע leaders. סאו דא איז דא בעצם עשרת בני המן וואס זיי זענען עשרת בני המן האגגי, וואס זיי זענען עמלקים, און נאך דא עמלקים דא אין גלות וואס האבן axe to grind מיט כלל ישראל, אדער עמלקים אדער אדומים, אדער historic שונאים פון כלל ישראל וואס האבן א ענין צו הרג'נען אידן, און די עשרת בני המן האבן אויך געמאכט א army, מ'זעט ס'איז געווען א ערנסטע מלחמה, ס'איז געווען א בלוטיגע מלחמה, די מגילה פארשטייט זיך איז א happy מעשה, זאגט דאך נישט וויפיל אידן זענען געשטארבן, איך גלייב ס'איז געשטארבן א שיינע פאר אידן אויך אין דאס, קען זיין מעגסט נישט זאגן הויך, אבער ס'איז זייער נישט likely צו זאגן אז ס'איז נישט געשטארבן קיין איד אין די מלחמה, right? so ס'איז געווען ערנסטע מלחמות, און לאמיר זען וואס שטייט דא, ויכו היהודים בכל אויביהם, מכות חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם, זיי האבן געטון וואס זיי האבן געוואלט מיט זייערע שונאים. ובשושן הבירה הרגו היהודים ועמד חמש מאות איש, ואת פרשנדתא ואת דלפון ואת אספתא ואת פרתא ואת אדליא ואת ארידתא ואת פרמשתא ואת ריתא ואת רידא ואת עזזא עשרת. איז מען האט געהארגעט עשרת בני המן בן המדתא צורר היהודים וועגן דעם האט מען זיי געהארגעט, הרגו, אבער ובביזה לא שלחו את ידם. זייער אינטערסאנט, meaning אין די געוויסע פלעצער האט מען דאס געליינט אין די ניגון פון איכה, איז אבער די וואס איז דא געשען איז אזוי, מען האט געהארגעט עשרת בני המן, לכאורה די סיבה וואס די מגילה זאגט דיך דאס איז נישט נאר ווייל המן איז אונזער שונא, ס'איז ווייל די חברה זענען דא די leaders פון די post המן דאס, זיי פירן נאך אלץ אן די מלחמה, ווייל נישט ס'איז נישט מסתבר צו זאגן זיי זענען סתם ארויסגעקומען פון די לעכער מענטשן, די מענטשן דארפן האבן עפעס א leader, עפעס דאס איז again דאס איז די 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 איז די חברה זענען באהאלטן נארמאל, על כל פנים איז עשרת בני המן זיי זענען די leaders פון די מענטשן זיי האט מען געהארגעט, ובביזה לא שלחו את ידם, פארוואס? ווייטער דאס נעמט אונז צוריק צו שאול מיט שאול מיט עמלק וואס מ'גייט ליינען מארגן אין די הפטורה, שאול מיט עמלק איז די מעשה דארט, עיין שם, מ'קען אפילו ארויפלייגן א שיעור טאקע די הפטורה, מ'האט געגעבן אפאר שיעורים אויף דעם, איז די די מעשה דארט איז אז די תורה זאגט תמחה זכר עמלק, און אז אז מ'דארף אויסמעקן די גאנצע זכר פון עמלק, מחה אמחה זכר, די תורה וויל אויסמעקן די גאנצע זכר פון עמלק, עמלק איז דער גרויסער historic שונא פון כלל ישראל, דער אייבערשטער שיקט שאול המלך, שיקט שמואל צו שאול, זאגט לך והחרבת את עמלק, גיי ראט זיי אויס, הגמל, שה, די גאנצע זאך, מ'טאר גארנישט איבערלאזן. פקדתי אשר עשו, עתה לך והכית את עמלק והחרבתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו המטה מאיש ועד אשה מעולה ועד יונק משור ועד שה מחמור עד גמל. מען טאר גארנישט נעמען פון דארט, ס'איז א חרם, א חרם מיינט אז ס'איז אסור, די גאנצע זאך איז אסור, מען טאר גארנישט touch ן פון דארט, אזוי ווי ס'איז געווען אנדערע, אזוי ווי יריחו איז געווען א חרם, בקיצור מען קען נישט touch ן די גאנצע זאך, פארוואס? זאגן חזל, שלא יאמר אדם, איינער גייט טרעפן א צווייטן אין די גאס נאך די מלחמת עמלק און פרעגן, אה, ס'איז א שיינע גמל, ווי האסטו באקומען דער גמל? וועט ער זאגן, אה, מעמלק הבאתים. דאס איז דאס איז היפך די רצון התורה, די תורה וויל מען זאל פארגעסן די גאנצע, וועגן דעם האב איך גראדע גרויס ווייטאג אויף פרשת זכור, איך וויל נישט מאריך זיין אין דעם, אבער איך האלט אז די איינציגסטע זכר וואס עמלק האט היינט אויפן וועלט איז ווייל אונז מאכן מחיית עמלק, און איך מיין ווען אונז זעמיר ווען קלוג וואלט מען plain געדארפט אויפהערן ליינען פרשת זכור און יעדער וואלט פארגעסן, אבער פיין, דאס איז מצריך נאך א לאנגע שמועס, נישט פאר יעצט. יא, אזוי ווי יענער זאגט אז בעצם יעדער פארגעסט שוין דא ציונים, ווען נישט דא סאטמאר וואס דערמאנען אונז יעדע פאר טעג אז דא ציונים. אבער אבער נאר ס'איז דא אין דעם א מורא'דיגע relevance, ווייל עמלק איז relevant, ווייל sorry, ווייל עמלק, בעצם דאס דארף מען, ס'איז א שמועס אין פרשת זכור, עמלק איז אן idea מער ווי מער ווי א generic people, ס'איז ס'איז א ס'איז עמלק איז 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 נישט פשט אז דיין טאטע'ס טאטע איז עמלקי ביסטו עמלקי, עס איז דא אפשר א צד אפילו אז די ירושלמי זאגט אז המן איז בכלל נישט געווען קיין אגגי. די גמרא אין ירושלמי פרעגט, וכי בן המדתא היה? המן איז עפעס געווען א בן המדתא? אלא צורר בן צורר. נאר מ'איז מייחס אים נאכדעם ווייל ער איז א צורר און ער איז א צורר. איז צורר בן צורר. איז מיך אינטערעסאנט ווי די ירושלמי האט געוואוסט אז ער איז נישט קיין עמלקי. כ'מיין וואס איז מיר קשיא דאס וכי בן המדתא היה? אפשר יא. כ'ווייס נישט, גוטע קשיא. על כל פנים. אבער די idea איז, מען וועט זאגן אין די, אין דעם זאגט מען טאקע אין די יוצרות, אץ קוצץ בן קוצץ, די קוצץ בן קוצץ מיינט דאס, אז מען רופט אים דעם, זאגן יעצט, על כל פנים. די idea אבער איז אז עמלק איז אן idea, עמלק איז אן idea פון ריין אנטיסעמיטיזם אויף די ערגסטע אופן, וועגן דעם די וואס זאגן אז די דייטשן זענען עמלקים, ס'איז נישט פשט אז בעצם genetically ס'איז שטותים, כ'מיין חלילה אויב איינער האלט אזוי עכט, אבער דאס איז נישט די idea, די idea איז נישט אז ער איז genetically עמלקי, די idea איז אז ער איז עמלק, איז די idea, עמלק איז אן idea, עמלק איז נישט קיין קיין genetics, און די idea פון המן איז נישט געווען אין history איינער וואס האט אזוי. ווייט געלעבט המן ווי היטלער, נישט דא אזא מענטש בכלל, אזוי געלעבט מיט די idea, אזוי פארשטאנען המן, אזוי געלעבט המן, אזוי ווי אונז האבן געזען אין פרק ג' באריכות, איז דאס איז ממש, איז וועגן דעם, וועגן דעם איז די וואס נוצן נישט קיין German products, איז איך מיין ס'איז ממש מעיקר הדין, און איך האלט וועגן דעם איך האב געזאגט ס'איז קרוב להיות איסור דאורייתא, ווייל ווייל דאס זאגן חזל, חזל זאגן אז אז מ'זאל נישט זאגן אז גמל זה מעמלק, ווייל סוף כל סוף וואס טוט דאס? דאס טוט אז סוף, פיין, עמלק למעשה וואס איז געבליבן, אונז האבן געהאט גוטע כלבים, גוטע גוטע גמלים פון עמלק, זיי מאכן גוטע cars, א גוטע באש. סוף אויב אונז וויל מיר באמת פילן דאס וואס אונזערע זיידעס האבן געפילט אין אין nineteen forty six, איז איז די איינציגסטע וועג אנצוהאלטן די שנאה, די די ווייטאג, די pain, און בעצם נישט betray ען זייערע בלוט, איז אויב מען לעבט און מען דערמאנט זיך און זכר את אשר עמלק, פיין, על כל פנים, ווי איז דאס אריינגעקומען? אבער בעביזו לא שלחו את ידם, ס'איז געשטאנען דארט אז שאול המלך איז נכשל געווארן, וועגן דעם האט ער פארלוירן זיין מלכות, ווייל שאול המלך האט יא גענומען די שלל פון עמלק, און למעשה איז די מגילה מדגיש דא בעביזו לא שלחו את ידם, אפילו עס איז געשטאנען אין די בריוון פארדעם, איז שללם לבוז, און אונז האבן געזען בעצם אז די אידן האבן קיינמאל נישט געהאט קיין אינטערעסע דאס צו פיין, איז שללם לבוז, די אידן האבן נישט גע'act אויף דעם, די אידן האבן נישט געוואלט די שלל, מחה תמחה זכר עמלק. בביזו לא שלח ישותן, די מגילה וויל זאלסט עס וויסן, ס'איז א וויכטיגע זאך, וועגן again אויב אויב מרדכי מיט המן איז שאול און אגג two point o, און די מאל האט מרדכי זיך נישט געבוקט, און דאס א תיקון פאר די פאר פאר זיין זיידע בן קיש איש ימיני, איז דאס די שפיץ תיקון, בביזו לא שלח ישותן איז סוף כל סוף די חינוך וואס מרדכי האט גורם געווען ביי אלע אידן, זיי האבן געהאט שיינע זאכן די גוים, מ'האט עס נישט גענומען, בביזו לא שלח ישותן. ביום ההוא בא מספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך, אחשורוש האט באקומען א report. און אחשורוש רופט אריין אסתר און ער וויל ווייזן, ס'איז זייער אינטערעסאנט, מ'זעט דא אז נאך די מעשה פון המן האט זיך ארויסגערוקט פון די פרשה איז אחשורוש געווארן זייער א וואוילער מאן, ביז דעמאלטס אסתר האט געפילט זיך זייער מרוחק פון אחשורוש, נאכדעם וואס אסתר האט געזאגט נפשי בשאלתי ועמי בקשתי, אחשורוש זעט זיך אויס האט געפילט ווי ער האט אריינגע step ט און ער האט געראטעוועט זיין ווייב, ער האט געהאט א גוטע דאס, איז איז מורא'דיג ווארעם דא צו אסתר, ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד חמש מאות איש, ואת עשרת בני המן, בשאר מדינות מלך מה עשו, ומה שאלתך ונתן לך ומה בקשתך ותעש, וואס נאך ווילסטו? כאילו בעצם איך האב געטון אלעס וואס דו האסט געוואלט, זעהסט אז אז ס'איז מורא'דיג, וואס דארפסטו? יעצט ביסטו okay? וואס איז די קשיא מה עשו? וואס פרעגט ער איר? ער פרעגט איר וויפיל מ'האט געהארגעט? יא, איך פארשטיי טאקע נישט, א גוטע הערה. מסכים, איך בין מסכים צו די הערה. על כל פנים איז, קען זיין ס'איז א חלק פון די ממלא קדושת ותיעות, איך ווייס נישט, קען זיין ס'איז א נספח צו דעם, כאילו, איך ווייס נישט. על כל פנים איז יעצט ביסטו happy? דאס איז די שאלה, יעצט ביסטו גוט? ביסט happy? אלס איז בסדר? ניין, ותאמר אסתר אם על המלך טוב ינשא גם מחר ליהודים אשר בשושן נעשה כדת היום. ועשרת בני המן יתלו על עץ. יעצט די ועשרת בני המן יתלו על עץ איז א אינטערעסאנטע בקשה, ווייל זיי זענען שוין טויט. יעצט נאכאמאל, כ'דארף מדגיש זיין אז די picture איז א mistake, די picture וואס ווייזט אז המן הענגט און אלע זיינע צען קינדער הענגען מיט אים איז א גרויסע טעות, ווייל המן איז געשטארבן שוין 11 חדשים צוריק, ער האט שוין געהאנגען, ער איז שוין אראפגעפאלן, שוין גארנישט געבליבן פון אים, so ער הענגט שוין נישט. יעצט הענגען די עשרת בני, פארוואס וויל זי זאלן הענגען טויטערהייט? ווייל לכאורה ווען ס'איז דא א מלחמה דא, ס'איז א גרויסע עץ, און ס'איז מורא'דיג הויך, מ'קען עס זען פון איבעראל, ס'גייט דא זיין א מלחמה אין שושן, איך מיין, איצט again, איך דארף ברענגן בעסערע ראיות פאר דעם, איך מיין אז די ערשטע טאג איז געווען א defensive מלחמה. די צווייטע טאג איז געווען offensive. אין שושן, נאר אין שושן, שושן זעט זיך אויס איז געווען א hotbed פאר די המן, דארט האט דאך המן געוואוינט, און המן האט דאך געהאט זיין עשרת בני המן האבן דאך דארט אויך געוואוינט, און ממילא דארט איז געווען אסאך פון די חברה, און אסתר האט געוואלט, יעצט איז דא opportunity, יעצט וועלן זיי אויסראטן אינגאנצן, אפילו יעצט נאך די ערשטע טאג האבן שוין געהארגעט 500 חברה, און די אנדערע חברה זענען מסתם אריין אין די לעכער, יעצט זענען די אידן געגאנגען זיי זוכן, זיי ארויס, ארדוף אויבי ואשיגם עד כלותם, יא, מען גייט מען גייט נאכלויפן, יעצט איז דא opportunity, מען גייט עס נוצן ארויסצוהרג'נען די עמלקים, און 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 וועגן דעם הענג אויף די עשרת בני המן, זאל זיין א השפלה, זאל זיין א נקמה, אז וואס זיי האבן געוואלט טון צו די אידן, יעדער זאל זען, און ס'זאל זיין בעצם א גאנצע א גאנצע נצחון. איז ויאמר המלך להיעשות כן ותנתן דת בשושן, פארשטייט זיך יעדע יעדע זאך דא דארף א דת, ועשרת בני המן תלו, meaning די אמת איז דאס דארף טאקע א דת, ווייל ווייל legally איז נאר געווען די דרייצענטע טאג, די פערצענטע טאג איז מורא'דיג אינטערעסאנט, קומט אויס, מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, אז די פערצענטע טאג איז נישט געווען קיין דת אז די גוים מעגן הרג'נען די אידן, ס'איז נאר געווען ווייל דאס, ווייל דאס קיינמאל נישט געווען קיין דת. ס'איז מעניין. סאו זעהט זיך אויס שושן פורים איז טאקע געווען א עקסטערע חידוש אז די אידן קענען הרג'נען די גוים, די גוים האבן נישט געהאט קיין legal right צוריק צו fight ן בכלל. איז ער נאך, זעהסט איך האב געזוכט פאר א בעסערע ראיה, דאס איז מיין ראיה. Gorgeous! זעהסט? מורא'דיג! דא איז דא א ראיה פאר דעם. ווייל ווייל אויב די צווייטע טאג איז א defensive מלחמה, די גוים האבן דאך נישט קיין רעכט, ס'איז legally, דאס דארפן די אידן נישט fight ן קעגן די גוים, דאס קען איך נישט fight ן. Gorgeous! ממש א אפענע ראיה אין די מגילה. די צווייטע טאג איז דאך נישטא קיין שום רעכט פאר דעם פאר די גוים, איז וואס דארפן די אידן? קען אחשורוש קען די אידן קענען זיך באהאלטן אין די bunkers, און אחשורוש'ס army די police force איז מחיוב על פי law צו defend ן די אידן ווייל ווייל די גוים האבן נישט קיין רעכט צו fight ן. איז פון מורא'דיג איז פון דעם אז מ'וויל א מלחמה אין א טאג וואס די גוים קענען זיך legally נישט defend ן אפילו, איז א ראיה אז אסתר וויל דא אויסראטן די עמלקים. און אויסראטן די שונאים, די עמלקים פארשטייט זיך again איז אלע חברה וכל הנספח ל וכל הנלווים אליהם. פיין, אזוי האט מען געטון, וואס עס איז בני המן תלוי ויקהלו היהודים, אה, okay, פיין. פון דא איז איז אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, אויב מען ליינט עס מיט יעצט, דו געסט יעצט א קורצע בליק, פשוט יעצט פאר מען לערנט, איך וויל מסביר זיין וואס מען דארף דא, וואס מען דארף דא טון. פון פסוק ט ו, ויקהלו היהודים גם בארבעה עשר, פיין, די נעקסטע פסוק איז א innocent פסוק, ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום ארבעה עשר לחודש אדר ויהרגו בשושן שלוש מאות איש, נאך 300 מענטשן, איז 800 מענטשן זענען געשטארבן אין שושן, נאכאמאל מדגיש געווען בביזה לא שלחו את ידם, ווייל מען touch ט נישט די ביזה. ושאר היהודים אשר במדינת המלך, נקהלו ועמדו על נפשם, פון דא ווערט עס confusing. שאר מדינת המלך איז 14, 15, 14, 15, זיי האבן געמאכט א יום טוב אויף 14, יום טוב משתה ושמחה, גיי קוק די נעקסטע פסוקים, י ח, יהודים אשר בשושן, ארבעה עשר, נח בחמשה עשר, ער האט יענץ געמאכט יום משתה ושמחה, יהודים הפרוזים מאכן ארבעה עשר, משלוח מנות, איש לרעהו, ויכתוב מרדכי, אז וואס, לקיים להיות עושים את יום ארבעה עשר, יום חמשה עשר, כיוון שנכו יהודים מאויביהם, נאכאמאל און נאכאמאל משתה ושמחה מתנות לאביונים, גיי ווייטער צו פסוק כ ז, קימו וקיבלו, שני הימים, והימים האלה נזכרים ונעשים, פסוק כ ט, ותכתוב אסתר המלכה, שוין, וואס וויל מען דא פון די בריוון, וואס ווער שיקט בריוון, פארוואס דארף מען עס, וואס איז געשען ארבעה עשר, וואס איז געשען חמשה עשר, מען דארף דא מורא'דיגע סדר, ס'איז באמת א גרויסע פראבלעם מיט די פסוקים, און וועגן דעם דארף מען עס לערנען זייער זייער carefully, איך האב גע post א, אויף די group האב איך געשיקט א א א א sheet מען קען study ען, ס'איז מען דארף עס באמת, דאס איז ס'איז גוט צוטיילט, און מען דארף דא מזהה זיין, פון דא און ווייטער גייט מען זעהן ווי אזוי איז פורים געווארן א יום טוב, בעצם לאמיר זאגן די מגילה האט זיך געענדיגט, יעדער קען אהיים גיין, okay, די מגילה בעצם די מעשה האט זיך געענדיגט אינגאנצן, דא האט זיך געענדיגט די מעשה, אין פסוק ט ז. פסוק ט ז האט זיך די technically די מגילה געענדיגט מצד די מעשה. יא וואס איז געשטאנען? ושאר היהודים אשר במדינת המלך meaning אין נישט אין שושן, אין שושן איז געווען צוויי טעג. שאר היהודים, נקהלו ועמדו על נפשם ונוח ווען האבן זיי גערוהט? מאויביהם והרגו בשונאיהם חמשה ושבעים אלף, זיי האבן געהארגעט 75 טויזנט מענטשן, so אין total איז געשטארבן seventy five thousand eight hundred מענטשן זענען געשטארבן, וואס איז לכאורה א ראיה אז אין א empire אזוי גרויס, אין מאה ושבע ועשרה מאה מדינות זענען געשטארבן seventy five thousand eight hundred מענטשן, ס'איז נישט געווען קיין ריזיגע מלחמות, meaning ס'איז געווען מלחמות אין געוויסע פלעצער איז געווען מסתם גרויסע מלחמות, אבער רוב פון די עולם לכאורה האט נישט גע act אויף דעם, און meaning דו קענסט דיך base ן דאס אויף די casualties, מלחמה casualties 75 טויזנט איז נישט מורא'דיג אסאך, און. ווען מ'רעדט פון די גאנצע וועלט, יעדער רעדט פון א world war בעצם, נישט מצד מענטשן פון די גאנצע וועלט קענען קומען משתולל זיין. על כל פנים איז ובביזה לא שלחו את ידם כנל. יעצט, ביום שלשה עשר לחודש אדר איז געווען די מלחמה וואס מ'האט יעצט גערעדט פון, פון אלע מענטשן אין די וועלט, ונוח בארבעה עשר בו און זיי האבן גערוהט בארבעה עשר בו. ועשו אותו יום משתה ושמחה, יעצט, די טאג וואס מען האט גערוהט, ס'איז געווען, ס'איז דא דא אפאר שלבים, די ערשטע step איז, step number one איז די יאר פון די מלחמה אליין, די יאר פון די מלחמה האבן די אידן אין די גאנצע וועלט גע fight אויף דרייצן, גערוהט אויף פערצן, און זיי האבן געמאכט די פערצן ועשו אותו יום משתה ושמחה, יענע טאג איז געווען א יום משתה ושמחה, אז קיינער זיי, פארשטייט זיך דאס דארף מען נישט הייסן, דאס דארף מען נישט זאגן, מען האט געהאט א גרויסע נצחון, מען האט געהארגעט אלע גוים, מען קומט צוריק, יעדער געווען happy, יעדער געווען א גוטע mood, מען האט געמאכט א משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו בשלשה עשר בו ובארבעה עשר בו, זיי האבן געמאכט די צוויי טעג, ונוח בחמשה עשר בו, זיי האבן גערוהט אויף די פופצן טאג, ועשו אותו יום משתה ושמחה. איז דאס איז די יאר פון פורים, די יאר פון די מעשה, האבן די אידן וואס האבן גע fight געמאכט א משתה ושמחה. פשוט, פארוואס זאל מען נישט מאכן? ס'איז א גרויסע יום טוב, מען האט געוואנען. קיינער דארף נישט הייסן, קיינער דארף נישט זאגן. פשוט. יעצט, על כן, step number two, א יאר שפעטער, היהודים הפרוזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו. יעצט דאס האט זיך שוין developed. א יאר שפעטער, אין די לאמיר זאגן די נעקסטע צוויי דריי פיר פינף יאר, איז די אידן די פרוזים, פארוואס די אידן אין שושן נישט? צריך עיון גדול, די גמרא פרעגט שוין, די גמרא נעמט אן א יא, כ'מיין על פי פשט איז מסתם, על פי פשט זעהט אויס אז די פרזים האבן געמאכט א יום טוב יום ארבעה עשר, נאכאמאל יום ארבעה עשר איז דאך זייער טאג, ונוח, זיי האבן דאך גערוהט די ערשטע יאר, דאס ממילא איז די נעקסטע פאר יאר האבן זיי געמאכט אייביג אויף די טאג וואס זייער פורים איז געווען, זייער יום טוב איז געווען וואס זיי האבן גערוהט, און זיי האבן געמאכט א גרויסע סעודה, א גרויסע, again וואס האבן זיי געטוהן? ס'איז שוין נישט נאר א משתה ושמחה, ס'איז אויך א יום טוב, מ'טאר נישט ארבעטן. so זיי האבן נישט געארבעט אויף די יענע טאג, but זיי זיי האבן געמאכט א אייגענע אייגענע initiative אז זיי גייען משתה ושמחה ויום טוב, און נאך משלוח מנות איש לרעהו, משלוח מנות איז משלוח מנות, כ'מיין על פי פשט, ווייל די איינציגסטע אנדערע מאל וואס משלוח מנות ווערט דערמאנט אין תנך איז אין ספר עזרא, ביי ראש השנה, איז זאגט ער דארט מ'זאל שלחו מנות לאין נחה להם, מ'זאל שיקן פאר ארעמע מענטשן וואס האבן נישט, זאל מען זיי שיקן מנות, זאל מען זיי שיקן זיי זאלן אויך האבן א חלק אין די יום טוב. פשטות דאס איז די original משלוח מנות, א משלוח מנות איז געווען אז א חלק פון די יום טוב איז זיכער מאכן אז די ארעמע לייט האבן אויך א חלק מיט מיט זיך מיט זיך מיטפרייען מיט די יום טוב, און דאס איז די initial, יעצט again, משלוח מנות איש לרעהו implied אויך אז ס'איז נישט נאר פאר עניים, אבער איך מיין מסתם די עיקר דגוש איז אויף עניים. איז again, האלט מען דא אין step two, step one איז געווען יענע יאר איז דא א משתה משתה ויום טוב. די צווייטע דריטע פערטע פיפטע יאר לאמיר זאגן, איז געווען א משתה ושמחה ויום טוב, און משלוח מנות איש לרעהו, און דאס איז געווען מצד די initiative פון די people. פיין. יעצט, ווען די מגילה ענדיגט זיך דא, וואלט נישט געווען קיין פורים היינט. די סיבה וואס ס'זאל נישט געווען קיין פורים איז ווייל these things die out. אזוי ווי קיינער היינט וויינט נישט אויף די צווייטע וועלט מלחמה, ווייל ס'רירט אונז נישט אן. אויב איך גיי גיין צו די Holocaust memorial museum און דאס איז דעמאלטס קען איך עס קען איך עס פילן, איך ליינען א book קען איך עס פילן, אבער איך לעב נישט מיט אזא conscience, און ווען ס'וואלט געווען ווען די פרומע אידן וואלטן אפשר געהאט א אזוי ווי אזוי ווי ס'איז דא אין ארץ ישראל א יום השואה, אפשר וואלט עס יא געווען, אבער די עצם עובדה, די עצם fact אז ס'איז נישט דא אזא טאג, זאגט אז וואס געשעט איז די פירער זעהט. יא, ס'איז מורא'דיג sad, nineteen forty six, October eighth איז יעדע פרומע איד, יעדע איד וואס איך ווייס פון, October eighth איז געווען די ערגסטע מאל וואס איך האב אמאל געזען. ס'איז געווען, ס'איז געווען שווער, ס'איז געווען שווער plain צו קומען אין בית מדרש, צו זען א צווייטע מענטש. וואס איז געשען יעצט? ברוך השם, we're having a good time. ס'איז עפעס שוואכער, די חברה נעבעך זענען נאך hostage. ס'איז שוואכער די צרה יעצט? נישט שוואכער. אזוי געשעט. איז די מעשה וואס שטייט דא אין די boring part פון די דאס, דאס איז די, ס'טוט זיך דא אונטער די טעקסט א ריזיגע struggle, די struggle איז מרדכי און אסתר ווילן אנהאלטן די יום טוב, זיי fight ן פאר די יום טוב און ס'גייט נישט, ס'איז דא א גמרא, די גמרא זאגט, אמר רבי שמואל בר יהודה שלחה להם אסתר לחכמים, קבעונו לדורות, אסתר האט געשיקט פאר די חכמים, פאר חכמי ישראל, קבעונו לדורות, מאך מאך לדורות זאל זיין א טאג פון פורים, שלחו לה, קנאה את מעוררת עלינו בין האומות. אז דו ביסט גורם די גוים זאלן זיין upset. אגב, כ'מיין דאס איז די תירוץ מ'האט פריער געפרעגט פארוואס די אידן אין שושן האבן נישט געמאכט א יום טוב, און נאר די אידן אין די פרזים האבן געמאכט, ווייל אין שושן אין די capital דארט מאכן א יום טוב, וואס איז דיין יום טוב? אז דו האסט געהארגעט Persian citizens, וואס איז דיין יום טוב? ס'איז דאך א שלעכטע יום טוב דאס, וואס מין יום טוב איז דאס? ס'איז נישט, האסט נישט געהארגעט Persian enemies, דו האסט געהארגעט Persian citizens. ס'איז כאילו אז עס זאל זיין א יום טוב צו צו commemorate ן די victory אין די Civil War, איך ווייס נישט צו ס'איז דא, נאר די Civil War איז דא עפעס א א א moral message וואס האט צו טון מיט slavery איכשהו, איז איז דאס איז מצדיק, אויב נישט, א Civil War טאר מען נישט מאכן קיין יום טוב פאר א victory, ווייל ווייל דו האסט געהארגעט דיין אייגענע ברודער, ס'איז נישט ס'איז א עוולה עצומה, דו קענסט נישט מאכן קיין יום טוב אויף דעם. וואסערע מין יום טוב מאכסטו? קנאה את מעוררת עלינו בין הגוים. קען זיין דאס איז די סיבה פארוואס די אידן אין שושן האבן טאקע נישט געמאכט לזכר זייער מלחמה, נאר די אנדערע אידן האבן געמאכט. על כל פנים, שלחו לה קנאה את מעוררת עלינו בין האומות. שלחו להם כבר כתובה אני לדברי הימים למלכי מדי ופרס. מדי און פרס, די government איז שוין מכיר אין מיך, ס'איז נישט קיין פראבלעם, זיי זענען שוין מכיר. פיין, און וועגן דעם האבן זיי מסכים געווען. רב רבי חנינא ברבי יוחנן, אדער רבי יונתן, שלחה להם אסתר לחכמים כתבוני לדורות. נישט גענוג קבעונו לדורות, כתבוני, איך וויל א מגילה! פארוואס וויל אסתר א מגילה? אסתר וויל א מגילה ווייל זי ווייסט אז אן א מגילה איז נישטא קיין יום טוב. סתם פארציילן א מעשה ניסים, דו ווייסט וויפיל ניסים איז געווען פאר כלל ישראל? וואס איז סך הכל געשען? לאמיר עס אביסל evaluate ן, וואס איז דא געשען? די גוי האט געוואלט, ס'איז אים נישט געלונגען, און אונז האבן געוואנען. דאס איז די גאנצע מעשה. וויפיל מאל איז געשען די מעשה? ס'איז געשען אזוי. דו ווערסט אזוי מרוגש? פארוואס ווערסטו אזוי מרוגש? meaning, ס'איז בעצם דא א מקום צו זאגן אז די גאנצע מעשה איז נישט אזוי חשוב בכלל. סך הכל ער האט געוואלט, עס איז אים נישט געלונגען, און ס'איז דיך יא געלונגען. פיין, ס'איז א template וואס exist שוין טויזנט מאל. אסתר fight כתבוני לדורות, זי וויל שרייבן א מגילה ווייל זי ווייסט אויב ס'גייט נישט שטיין קיין מגילה און מ'גייט נישט דארפן ליינען עט נישט זיין אין מענטשנ'ס קאפ, ס'איז כדאי צו excite ן די מענטש, די חינוך זאגט פארוואס ליינט מען די גאנצע מעשה פון מחיית עמלק און פארוואס דארף מען געדענקען זכור בפה, פארוואס זכור בפה? ווייל אויב ס'איז נישט זכור בפה פארגעסט מען, מענטשן ווערן נישט emotionally involved, דו ווילסט מענטשן זאלן זיין emotionally involved דארף מען עס ליינען, מ'דארף עס אריין קנאקן אין די אויערן, מ'דארף עס ליינען אין בית מדרש, יעדער זאל זיין involved, און ווען מ'ליינט די מעשה ווערט מען involved. איז אסתר וויל, חזל זענען נישט מסכים אבער. שלחי לה, לכתב לך שלש מדי רביים, א גאנצע מעשה ביז זי האט געטראפן א וועג צו convince ן חכמי ישראל איר צו לאזן שרייבן א מגילה. און נאך ווייטער אין תקופת חזל. אמר רבי יהודה אמר שמואל אסתר אינה מטמאת ידיים, דו ווייסט ווי שפעט דאס איז? דאס איז דאס איז רבי יהודה אמר שמואל. רבי יהודה אמר שמואל איז א אמורא וואס וואוינט אין בבל אין די אין די אין די אין די צווייטע אין די צווייטע דריטע אין צווייטע דור פון אמוראים. צווייטע דריטע דור פון אמוראים. דאס איז מורא'דיג שפעט. ווייסט ער זאגט אסתר אינה מטמאת ידיים. אין אנדערע ווערטער אסתר איז נישט part פון די canon פון תנך. meaning, מען דארף עס ליינען, ס'איז א מצוה, אבער ס'איז נישט אזוי ווי אלעס אנדערש. אסתר אינה מטמאת ידיים. meaning, ס'איז דא, ס'איז דא, חזל האבן גוזר געווען אז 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 ספרים, ספרים זאלן מטמא זיין, ווען מען touch ט עס טאר מען נישט עסן קיין תרומה נאכדעם, פאר גזירה. אסתר איז נישט part פון די גזירה, עס איז נישט די זעלבע זאך. פרעגט די גמרא למימרא שמואל האלט נישט אסתר ברוח הקודש נאמרה, עס איז א גאנצע נידון וויאזוי מען ווייסט אסתר איז ברוח, וואס גייט דא פאר? זאגט ער ניין, נאמרה לקרות ולא נאמרה ליכתב, מען דארף עס ליינען אבער מען דארף עס נישט שרייבן, עס דארף נישט זיין part פון די, ס'איז משמע אז אסתר איז fighting to find her way into the canon פון תנך, כתבוני לדורות, כתבוני לדורות, און מען וויל נישט, מען שטופט איר אוועק. כ'זאג א fun fact, די Dead Sea Scrolls fascinating זאכן דא דארט. על כל פנים, נישט מאריך זיין, אנדערע מאל מיר רעדן וועגן דעם. זיי זענען געווען, אונז זעמיר די פרושים. אונז זעמיר די, אונז, אונז שטאמען פון די פרושים, פון בית הלל, פון די פרושים. אבער history is written by the victors, אזוי האט טשערטשיל געזאגט. איז, אונז ווייסן מיר נישט וואס די, וואס די אנדערע כותים וואס איז געווען. ס'איז געווען אידישע groups אין די צייטן פון, פון בית שני וואס זענען נישט געווען פרושים. ס'איז געווען די צדוקים, ס'איז געווען די בייתוסים, ס'איז געווען די איסיים, ס'איז געווען פארשידענע אנדערע groups. און בית שמאי למשל וואס איז א גאנץ אנדערע group זייער אידישקייט אויסזען זייער אנדערש ווי אונז. על כל פנים, הצד השווה פון אלע פון זיי, סתם אזוי מענטשן האבן די idea אז די צדוקים זענען האלבע פרייע אידן. די צדוקים זענען געווען פיצי קאפלעך, אדער whatever. אין יעדע מחלוקת וואס איז דא פון חזל און די צדוקים, זענען די צדוקים מחמיר און חזל זענען מיקל. הלא דבר הוא. so it's not what you think it is. יעצט אונז קען מען זיי נישט because their literature didn't survive. כ'ווייס נישט צו זיי האבן געהאט literature. זיי האבן זיכער געהאט אבער אונז האבן נישט גארנישט פון זיי. איז ממילא we don't know their side of the story. צו מיך וואלט עס געווען זייער אינטערעסאנט. ס'דא פון די group וואס האבן געוואוינט וואס מענטשן זענען זאגן זיי זענען די איסיים, עס איז מסתבר אזוי צו זאגן, איז די אידן וואס האבן געוואוינט לעבן ים המלח, וואס איז discovered געווארן אין קומראן, און אין קומראן און אין פארשידענע אנדערע פלעצער דארט לעבן ים המלח, אין די forties מיין איך איז געווען, איז א אראבער א בעדואי האט ארומגעגאנגען דארט, און זיין ציגעלע איז אריינגעלאפן אין א cave, בקיצור ער האט געווארפן א שטיין זאל ארויסקומען, ער האט געהערט עפעס צוברעכן, איז אריינגעגאנגען און געטראפן ריזיגע jugs מיט scrolls, הונדערטע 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 scrolls איז געווען דארט, און למעשה דאס איז די עלטסטע ספרים וואס אונז האבן היינט, אידישע ספרים, ס'איז דא א גאנצע מגילה פון ספר ישעי' וואס איז דא, ס'איז דא ממש beautiful זאכן איז דא דארט, אלע ספרי קודש איז דא דארט, זייער אייגענע ספרים, איינס איך האלט יעצט אינמיטן ליינען, מורא'דיגע מאדנע ספר ס'הייסט מלחמת בני אור בני החושך, און זענען געווען זייער אינטערעסאנטע מענטשן, זייער mystical מענטשן, זייער מאדנע מענטשן. מורא'דיג חומרות'דיג אגב, זענען נישט געגאנגען בית הכסא שבת, זענען געווען, ס'איז געווען א גאנצע קהילה פון נאר מענער, ס'איז נישט געווען קיין פרויען דארט, אין די פלאץ ווי, וועגן מ'האט, וויאזוי ווייסט מען אזא זאך, מ'האט אויפגעגראבן די בית הקברות, ס'איז דא די בית הקברות, און מ'האט נאר געטראפן זכרים דארט. so basically ס'איז געווען אזעלכע פרושים וואס זענען געגאנגען וואוינען אין די מדבר, זיי האבן פיינט געהאט די בית המקדש, זיי האבן געהאט גרויס ווייטאג אויף די בית המקדש, זיי האבן געהאלטן ס'איז corrupt, בקיצור, דו רעדסט פון מאדנע מאדנע מענטשן וואס וואלטן נישט געוואוסט זיי האבן existed ווען נישט זיי האבן survived אין זייערע writings, על כל פנים מ'האט געטראפן אלע ספרי קודש דארט חוץ פון אסתר. יעצט, ס'מוז זיין אז זיי האבן נישט געהאט קיין אסתר? כ'ווייס נישט. אבער מ'האט אלעס געטראפן דארט. יא, multiple fragments פון אלעס. אסתר האט מען נישט געטראפן, און אונז ווייסן מיר אז ס'איז דא, אז ס'איז דא אזא גאנצע נידון דא, right? meaning דאס איז, די חברה זענען געווען אין בית שני, רבי יהודה אמר שמואל איז 300 יאר שפעטער, נאך זיי. יא, at least. יא. איז, ניין, ווייניגער, יא בערך. איז על כל פנים, נישט אביסל ווייניגער. אבער, בערך דעמאלטס. על כל פנים, איז, נחזור לענייננו, וויאזוי מיר אנגעקומען צו די גאנצע זאך? אה, איז דא דא א struggle וואס אסתר האט, וואס אסתר טענה'ט אז מיין מעשה איז וויכטיג, מיין מעשה איז נישט אזוי ווי יעדע אנדערע מעשה, און מען מאכט מיט די נאז, די חכמי ישראל אין די תקופה, און אפילו אסאך שפעטער, זענען מסופק. איך ווייס נישט ווי וויכטיג ס'איז, אפשר אביסל וויכטיג, אזוי וויכטיג, מען קען עס פארציילן, מען קען עס, וואס איז די idea? אבער די idea איז אז מען וועט באלד מאריך זיין פארוואס אסתר פילט עס אזוי וויכטיג, אבער דאס איז די struggle דא וואס מען ליינט דא, דערווייל נאכנישט דא קיין struggle, דערווייל די אידן יענע יאר, phase one איז געווען, phase one איז געווען, יענע יאר איז געווען spontaneous, י ד האבן די אידן אין די גאנצע וועלט געמאכט, ט ו האבן די אידן אין שושן געמאכט, די נעקסטע יאר האבן די אידן אין די גאנצע וועלט, די פרוזים האבן געמאכט י ד, די אידן אין שושן האבן עס נישט געזען, again, it can go either way, יעצט איז די נעקסטע step, מרדכי וויל דאס codify ען, מרדכי וויל, עטס טוט עס מרצון הטוב, מרדכי גייט טוישן אפאר key זאכן וועגן די יום טוב, און בעיקר וואס מרדכי וויל דא אויפטון איז, ער וויל עס אוועקשטעלן אלס א law, אלס א חוק, נישט דו טוסט עס יעצט ווייל דו האסט א ווארעמקייט ווייל דו געדענקסט, דו טוסט עס ווייל ס'איז א מצוה, ווייל ס'איז א חיוב, ווייל ס'איז א זאך וואס א איד טוט, ס'איז א חלק פון די calendar פון די איד, ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשורוש הקרובים פון שושן והרחוקים און די ווייטע אינדערויסן פון שושן. יעצט, again, פארוואס דארף מען שרייבן פאר די קרובים אזוי ווי איך האב געזאגט, קען זיין ווייל די קרובים האבן נישט געהאלטן פורים. לקיים עליהם זאלן זיי מקיים זיין אויף זיך, נישט נאר אז מקיים מיינט מקבל צו זיין אויף זיך אלס א חק, להיות עושים את יום ארבעה עשר לחודש אדר ואת יום חמישה עשר בו בכל שנה ושנה כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם. וויפיל טעג איז פורים? פורים איז נישט איין טאג א פרוזי י ד, פורים איז צוויי טעג אין די calendar, איבעראל אין די גאנצע וועלט. אזוי זאגט ער, יא, געשיקט בריוון פאר יעדעם איינעם אז יעדער איינער זאל האלטן פורים צוויי טעג כימים אשר נחו היהודים, אזוי ווי די אידן האבן געהאט מנוחה, דער איד האט געהאט מנוחה י ד, דער איד האט געהאט מנוחה ט ו, אלע אידן האלטן פורים צוויי טעג. יעצט היות ס'איז צוויי טעג קען מען נישט מאכן א יום טוב, ווייל א יום טוב נישט ארבעטן צוויי טעג נישט דא אין גאנץ תנך אזא קאנצעפט, יא נישט ארבעטן צוויי טעג, נישט דא קיין יום טוב פון צוויי טעג, נישט דא אזא זאך, א יום טוב איז איין טאג, איז מ'קען נישט מאכן א יום טוב, איז וועגן דעם והחודש אשר נהפך להם והחודש, מ'וועט באלד זאגן א fact וועגן א שיינע זאך וועגן א חודש, כמובן מיט די גאנצע חודש, ווייל סוף כל סוף ווען איז די פור פון המן געפאלן? די פור איז נישט געפאלן אויף די טאג. המן האט געמאכט א פור אויף די date, די מגילה זאגט דאך די date, הפיל פור הוא הגורל לפני המן ווען? בחודש הראשון בשלושה עשר יום בו. דעמאלטס איז עס געווען, און ווען איז עס געפאלן? מחודש לחודש, מיום ליום, דהיינו פון יענע טאג, אבער די פור, די עצם לד, די גורל, די dice, איז געווען מחודש לחודש, נישט געווען מיום ליום. ווייל ס'איז געווען אויף די זעלבע טאג, זעסט דאך ס'איז פשוט, יא? so אויב ס'איז געווען י ג ניסן און מ'הרג'עט אידן אויף י ג אדר איז פשט איז אז די גורל איז געווען וועלכע חודש? און ס'איז אויסגעקומען די לעצטע חודש אדר. על כל פנים איז וועגן דעם די גאנצע חודש איז נהפך, ווייל די חודש איז געווען אדר איז געווען די חודש פון צרה, איז החודש אשר נהפך להם. מיגון לשמחה מאבל ליום טוב, דאס איז געווען, ס'איז נהפך געווארן, געווען פון א צער צו א שמחה און פון אבל צו א יום טוב, אבער וואס זאלן זיי מקבל זיין אויף זיך, לעשות אותם, דהיינו זיי זאלן עס מקבל ימי משתה ושמחה משלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. און מרדכי האט צוגעלייגט דריי זאכן דא, צו די צו די קבלה וואס די אידן האבן געמאכט, ערשטנס, ענקערע קבלות איז שיינע קבלות, דאס איז א חוק, לקיים עליהם להיות עושים. number two, יעדער מאכט, אלע אידן אין די גאנצע וועלט מאכן צוויי טעג. ס'איז דא צוויי טעג פורים אין די גאנצע וועלט, כימים אשר נחו בהם היהודים. אידן האבן גערוהט צוויי טעג, איז אלע אידן האלטן צוויי טעג יום טוב. נישט יום טוב, פורים. צוויי טעג, און איין זאך איז ער האט אראפגענומען די יום טוב, און ער האט צוגעלייגט מתנות לאביונים. so יעצט איז דא דא א יום טוב מיט rules, מיט laws, מיט א סיסטעם, מען געבט מתנות לאביונים, מען געבט משלוח מנות איש לרעהו, לכאורה יעצט נתברר אז משלוח מנות איז נישט נאר פאר עניים, ס'איז אויך איש לרעהו, ווייל פאר די עניים געבט מען מתנות, על כל פנים איז דא דא א איז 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 מרדכי געבט עס דא א ערענסטע צורה. פיין, וקיבלו היהודים אשר החלו לעשות, און די אידן האבן טאקע אונטערגענומען צו טון דאס, זיי האבן שוין געהאט געטון פארדעם, ואת אשר כתב מרדכי עליהם, און דאס מרדכי האט זיי געשריבן, דאס איז אלע אנדערע זאכן וואס מרדכי האט געשריבן, יעצט, again, די רגע דו מאכסט עס א חוק, דארפסטו געבן מענטשן א סיבה עס צו טון, right? אויב איינער טוט עס מרצונו הטוב, טוט עס מרצונו הטוב. איז דו דארפסט, it has to have meaning. ווען איינער גייט יעצט, איך פרעג פארוואס איז יעצט יום טוב צוויי טעג? וואס איז יעצט א פורים? זאגט ער דיך, איז די וועגן דעם האט מרדכי געשריבן אין צוויי דריי פסוקים די מעשה פון פורים, okay. קוק קוק ווי ער שרייבט די מעשה. על כל פנים, אבער די idea פון די מעשה איז געווען צו excite ן די עולם. לאמיר זען. כי המן בן, וואס איז די מעשה פון פורים לויט מרדכי? הער, וואס איז די מעשה פון פורים? המן בן המדתא האגגי, אגב דארט הייבט זיך אן די מעשה, right? די מעשה הייבט זיך אן המן בן המדתא האגגי, ווייל די גאנצע זאך פארדעם איז דאך נישט נוגע, right? המן בן המדתא האגגי צורר כל היהודים, פארוואס דארף מען זאגן כל היהודים? ביז יעצט אין די מגילה איז נאר געשטאנען צורר היהודים, וואס שטייט צורר כל היהודים? ווייל מען וויל involve ן דא יעדעם איינעם, צורר כל היהודים איז יעדער דא האט א נגיעות, חשב על היהודים לאבדם האט זיי געוואלט מאבד זיין, לאבדם, again, יא, עס שפילט אויף די זאך וואס אונז האבן גערעדט, והפיל פור הוא הגורל להומם ולאבדם, ער האט געווארפן א גורל זיי צו טרייבן, זיי צו צוברעכן, להומם איז מהומה, זיי צו צוברעכן, צו הרג'נען, און לאבדם. ס'איז מורא'דיג וויכטיג די גורל, יא? מורא'דיג, אזוי מוז מען זאגן. יעצט די גו, וואס האט, יעצט again, וואס האט המן געוואלט טון? המן האט געוואלט הרג'נען די אידן, ער האט געמאכט א גורל. ובבואה, און ווען איינער איז געקומען, ווען זי איז געקומען, ווער? כ'ווייס נישט, זי האט נישט קיין נאמען, לפני המלך, ווען זי איז געגאנגען צו לפני המלך זאגן, וואס? כ'ווייס נישט, מסתם עפעס וועגן המן'ס גזירה, אמר האט דער קעניג געזאגט, אז אם הספר ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, אז מען זאל שרייבן א ספר, און יענער ספר וועט צוריק נעמען די שלעכטע כוונה וואס המן האט געוואלט, ותלו אותו ואת בניו על העץ, און מען אויפהענגען דאס. okay, ערשטנס די מעשה קיינמאל נישט געשען. ערשטנס first of all terrible storytelling, בי די מעשה איז קיינמאל נישט געשען. קיין part וואס איז געשטאנען אין די מעשה כמעט איז נישט געשען. יעצט יא, המן איז א צורר און ער האט געמאכט א גורל. בבואה, ערשטנס שרייב איר נאמען, please, געב איר רעספעקט, אסתר, feminism, hello, ס'איז די מגילה, געב, she has a name. פיין, ס'האט נישט קיין נאמען. ובבואה לפני המלך, אמר האט די קעניג געזאגט אז אם הספר ישוב מחשבתו הרעה ליגנט, ס'איז נישט אמת. די קעניג האט קלאר געזאגט אז מ'קען נישט צוריק נעמען די מחשבת המן עמדתו. אמר אם הספר ישוב מחשבתו הרעה, יעצט האסט געליינט די מגילה? וואס האבן אונז דא געליינט? וואס איז געשטאנען? אסתר בעט אם טוב אני להשיב יכתב להשיב אזוי שטייט אין פרק ח' פסוק ה' יכתב להשיב את הספרים אשר בעמדתה, און וואס ענטפערט אים צוריק אחשורוש? אתם כי זה יהיה כטוב בעיניכם. וחוץ מדאס כי כתב שנביא ראש המלך אין להשיב! אין להשיב! דאס זענען געווען זיינע ווערטער, אין להשיב! וואס זאגט דא מרדכי? אמר אם הספר ישיב! נישט, דאס איז א גרויסע פראבלעם. דו מוזט פעסן סענסערשיפ. אה! דו ביסט גערעכט. און נישט נאר דעם, ותלו אותו ואת בניו על העץ מאכט א רושם אז אחשורוש האט געזאגט מ'זאל הענגען המן מיט די קינדער על העץ. ערשטנס דאס איז געשען פאר בבואו לפני המלך. בבואו לפני המלך איז referring צו ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך נאכדעם וואס המן איז שוין געשטארבן בכלל. און אונז האבן שוין געזען אז די סיבה פארוואס אחשורוש האט געהארגעט אסתר און המן האט גארנישט געהאט צו טון מיט די אידן, עס האט געהאט צו טון מיט אחשורוש אייגענע חרבונה מיט די אייגענע מעשה. אבער אונז האבן שוין געזען אחשורוש האט געוואלט אז מען זאל מיינען אז עס איז געווען וועגן דעם. פיין, אזוי וויל ער. למעשה דאס איז די most גלות'דיגע וועג פון שרייבן די מעשה פון פורים. מען קען נישט צופיל שרייבן אז אחשורוש איז געווען involved, אחשורוש איז בכלל נישט involved אין די גזירה, right? ס'איז מחשבת המן, אחשורוש כאילו, כאפסט אחשורוש האט גע sign ט אויף די גזירה, ליהודים לעשות בה כטוב בעיניכם, דאס איז די most גלות'דיגע וועג, סענסערשיפ, again, דאס דערמאנט אונז אז מיט אכתי, די גמרא זאגט פארוואס זאגט מען נישט קיין הלל אויף פורים, זאגט די גמרא אכתי עבדי אחשורוש אנן, אונז זעמער נאך אלץ עבדי אחשורוש, נישט דא קיין part פון וואס זאגט אזוי ווייט אכתי עבדי אחשורוש אנן ווי אזוי פארציילן די מעשה פון פורים, אז די גוטע קעניג האט אונז געראטעוועט פון המן האט אים געהאנגען אויפן דארט, דאס איז די מעשה פון פורים, imagine דאס איז די מעשה פון פורים, וואס איז די מעשה? אז די קעניג האט מען וויל אזוי ווייניג געבן, מען וויל נישט, מען דערמאנט נישט מרדכי, מען דערמאנט נישט אסתר, מען גיבט זיי נישט קיין טראפ קרעדיט, מען זאגט זיי גארנישט, ווען זי איז געקומען, והוא שלט ביניהם, די געקומען צו די קעניג, האט די קעניג געזאגט אז מען זאל צוריק נעמען די זאך וואס איז שטותים, און די תולדות און די שטותים, אבער אזוי דארף מען פארציילן א מעשה אין גלות. ס'איז אינטערסאנט, כ'מיין ס'גיבט דיך אביסל א window אריין אין דעם, אפילו מיט די גרויסע נצחון דארף מען נאך אלץ אכתי עבדי אחשורוש אנן, לאמיר ליינען די מעשה ווייטער. על כן קראו די ימים האלה די פורים, די טעג הייסן פורים, פארוואס הייסט עס נישט פור? פארוואס הייסט פורים? ווייל ס'איז ימים האלה, ס'איז צוויי טעג, וואס הייסט ווען איין טאג וואלט עס געהייסן פור, ווייל ס'איז געווען איין פור, נישטא קיין צוויי פורים, ס'איז געווען א פור. זאגט דער רב, פארוואס הייסט נישט יום הפור? ווייל פורים איז צוויי טעג, ימים האלה הייסט פורים על שם הפור. ווען ס'וואלט געווען איין טאג וואלט עס געהייסן יום הפור. על כל פנים, ימים האלה הייסט פורים על שם הפור, ווי נעמען דא מענטשן אין ארץ ישראל די די pedants, די די ס'דא די די grammar די grammar police, אין ארץ ישראל ווען דו זאגסט פורים שמח, ווערן זיי worked up, פורים שמחים, זאג נישט פורים שמח, איז דא די מענטשן דארפסט אריין מיט די ריכטיגע מענטשן, זאג זיי פורים שמח, איך האב עס געטון בדווקא, יא, מ'גייט צו אזא מענטש זאגט פורים שמח, ווייסט יעצט קומט א האלבע שעה שמועס און דקדוק, פארוואס חג המצות הייסט חג המצות און חג הפסח הייסט חג הפסח, ס'דא א טאג אין די תורה וואס הייסט חג הפסח, ערב פסח אין די תורה הייסט פסח ווייל דעמאלטס שעכט מען די קרבן פסח, די נאכט פון פסח הייסט אויך פסח, ס'הייסט בערב, ערב פסח, בערב ווייל ס'איז די eve פון פסח, יא אייביג ווען מ'רעדט פון די eve פון עפעס מיינט עס אז, בקיצור, נישט מאריך זיין אין די גאנצע שמועס, אבער פסח וואס הייסט נישט פסחים? וואס הייסט חג המצות חג המצות און פסח חג הפסח וואס נישט פסחים? ווייל דאס איז איין טאג, דאס איז י ד, און מצות איז א גאנצע וואך, סוכות איז א גאנצע וואך. איי וועסטו פרעגן שבועות? איך דארף נישט געבן די גאנצע שמועס, meet אים אין די גאס קענסט דיך טרעפן. אבער ווייל שבועות, די סיבה איז ווייל שבועות גייט אויף די לעצטע זיבן וואכן. ס'פאסט נישט צו זאגן יום השבוע, חג השבוע, ווייל די idea פון שבועות איז אז ס'איז נאך גאנצע זיבן וואכן, ס' mark ט די שבע שבועות. יא דאס איז די יום טוב פון שבועות. אבער חג הסוכות ווען ס'וואלט געווען איין טאג וואלט עס הייסן א סוכה. פארוואס סוכות? ווייל יעדער מאכט עס, נישט אזוי דקדוק. על כל פנים. איז נחזור לענינינו, פורים, פורים שמחים דארף מען זאגן, איז על כן קוראים ימי הפורים האלה על שם הפור. פארוואס איז די פור אזוי וויכטיג? דאס איז די מעשה, טראכט אריין, שטעל דיך פאר איך גיב דיך א contest, קום אויף, ליין אדורך די מגילה, קום אויף מיט א נאמען. דו האלטסט באמת דו וואלסט געזאגט פור? דאס איז די perfect מעשה, חלק אין די מעשה. ס'איז אזא מין insignificant חלק אין די מעשה, סך הכל ווי אזוי המן האט decided אז ער גייט choose ן א date, נישט אז ער גייט דיר דעמאלטס הרג'נען, די choose ן די date איז געווען וועגן ער האט עס געטון מיט א lot, מיט א dice, וועגן דעם הייסט די טאג די טאג פון די dice. שוואכע נאמען. נאר ס' reflect לכאורה אויף א מ'קען בעצם זאגן צוויי צוויי נקודות. by the way איינער וואס וויל גיין קען גיין, ס'איז פרייטאג איך פארשטיי איך בין מ'דארף דא ענדיגן אבער יעדער קען גיין. ס' reflect ערשטנס אויף א גאנצע layer וואס וואס אונז האבן געשמועסט די צווייטע מאל מ'ליינט די מגילה. דאס איז די layer פון די אנדערע וועלט. עס איז נישט דא קיין, עס איז נישט דא די אייבערשטער קען מען נישט דערמאנען די עבודה זרה. אבער דא בעצם מצד המן, המן האט דא געגאנגען מאכן א פור, וואס איז דער פור? די פור איז נישט סתם א גורל, מען מאכט א date, עס איז נישט קיין random date. ער איז געגאנגען צו א oracle, ער איז געגאנגען צו עפעס א בית עבודה זרה, און ער האט זיך גע choose ט דארט מיט די, עס איז געווען א priest, אדער א priestess, עפעס געווען אין דעלפיי, און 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 ער האט און האט געמאכט דארט א oracle. דאס האט ער געטון. דאס איז געווען א גאנצע עבודה זרה זאך. און פורים איז נתגלה אז meaning ס'איז דא געווען א א עבודה זרה versus versus די אייבערשטער, ס'איז דא א גאנצע אנדערע layer צו די גאנצע מלחמה, דאס איז number one. און וועגן דעם איז עס א חשוב'ע part, ווייל דאס איז דאס איז ווי המן איז געגאנגען, meaning המן האט פרובירט צו נוצן זיין זיין כוחות איבער דאס, דאס איז איין זאך. אבער צווייטנס, מ'קען עס זאגן אביסל א אנדערע אופן, אפשר אביסל מאראלדיג, אז אז א גורל בעצם represent chance, א גורל איז chance, די גאנצע מגילה, די גאנצע מעשה איז א מעשה פון chance, איז פונקט געקומען, פונקט געגאנגען, פונקט געשטארבן, פונקט די ווייב, פונקט המן איז אראפגעפאלן אויף די בעט, אלץ איז א גורל, בעצם אלץ איז random, דאס איז די ווארט, א גורל איז random, אין לך דבר וואס איז מער random, וועגן דעם נוצט מען א גורל, פארוואס נוצט מען א גורל ווען מען דארף עס? ווייל מען וויל א random system, וואס איז א random system? א גורל. א גורל איז די נקודה פון randomness, און די גאנצע מגילה איז א random מעשה, ס'איז א מעשה וואס איז, די סיבה פארוואס בעצם מ'קען עס נישט אננעמען איז ווייל ס'איז א random מעשה, ס'איז דאך געשען, ס'איז פונקט געלונגען, גיי אהיים. אבער דאס גופא, זיין פור, אזוי ווי מ'זאגט דארט אין די פיוט נאך דעם פור המן נהפך לפורנו, אז פארקערט, אונז לערן מיר אפ, אונז, אונז, עס איז נישט קיין chance, ס'איז גארנישט דא קיין chance, פארקערט, יעדע זאך, דאס איז א, יעדע random זאך, יעדע גורל, איז בעצם איז דא דארט איז דא דארט א מלאך וואס שטופט אים. לאמיר גיין ווייטער. ומה ראו על ככה מ'האט געשריבן מה ראו על ככה ומה הגיע אליהם. פארוואס איז דאס אלץ געשען און וואס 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 האבן וואס האבן די מענטשן געוואלט און וואס איז למעשה געשען. יא אזוי וואס האבן די מענטשן געוואלט זיי האבן אונז געוואלט הרג'נען און זיי האבן ווייל זיי ווייל זיי האבן זיך צוקריגט ומה הגיע אליהם וואס איז געשען צום סוף. און טאקע קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל עליהם ולא יעבור להיות עושים משני ימים האלה כתובים וכזמנם בכל שנה ושנה. און דאס איז און דאס דאס איז געווען והימים האלה און טאקע זאגט די מגילה עדות נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה ומדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים again יעדע מאל דערמאנט פון פורים איז ימי הפורים ס'נישט יום הפורים ימי הפורים ס'איז דא צוויי טעג פורים ימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסור מזרעם ער דאווענט ער בעט ער האפט, ער זאגט צו אפשר, אז לא יסור מזרעם, און מ'האט עס אריינגעקנאקט אין די סייקי פון יעדעם איינעם, יעדער געדענקט, יעדער ווייסט. אויב אזוי, וואס איז די נעקסטע פסוקים? ס'איז sound דא מורא'דיג אינטערעסאנט. און וואס קומט ווייטער? so למעשה ווי שטייען מיר אונז דא? וואס איז phase three? Phase one, יענע יאר. Phase two, די יארן שפעטער unofficially. Phase three איז מרדכי'ס מרדכי'ס פורים. וואס איז מרדכי'ס פורים? צוויי טעג פורים פאר אלע אידן הקרובים והרחוקים, און אויך עפעס א קליינע מגילה וואס מען זאל דא וויסן פארוואס מען טוט עס, און און למעשה אידן קומען וקיבלו היהודים, מען האט עס מקיים געווען, אבער פון די נעקסטע פאר פסוקים איז מבואר אז ס'איז נישט אינגאנצן אמת. ווייל קוק, ותכתב אסתר המלכה בת אביחיל עם מרדכי היהודי איז די ערשטע געשריבן געווארן דורך נאר דורך מרדכי. די צווייטע איז אסתר מיט מרדכי, און מרדכי היהודי את כל תוקף, די גאנצע תוקף. פשטות מיינט עס זיי האבן געשריבן די גאנצע מעשה. לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית מקיים צו זיין די צווייטע. אז מ'דארף עס מקיים זיין מיינט עס מ'דארף עס אנהאלטן. וישלח ספרים אל כל היהודים מ'האט געשיקט נייע ספרים אשר בעשרה מאה מדינה ומלכות אחשורוש דברי שלום ואמת. דברי שלום ואמת, אז עס זעט זיך אויס אז מענטשן זענען געווען uncomfortable, מענטשן זענען געווען uncomfortable מיט די idea פון די יום טוב, אזוי ווי מ'זעט דא אין די גמרא איז א struggle, ס'איז דברי שלום ואמת implied אז ס'איז נישט smooth, די מגילה פריער האט אונז געגעבן א impression אז phase three איז successful, ס'ווערט יעצט נתברר phase three איז נישט געווען successful, ס'איז געווען successful to an extent, ס'איז געווען אסאך מענטשן וואס האבן טאקע אנגעהאלטן די יום טוב, און זיי האבן עס גענומען ערנסט אלץ וואס מ'האט געטון, ס'איז געווען מענטשן וואס מ'האט געדארפט שיקן צו זיי דברי שלום ואמת, זיי האבן עס נישט אנגענומען. איך זאג, דאס איז וואס נתברר דער fight. און וואס לקיים את ימי פורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי ואסתר היהודי, מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על יהודה ראשם ודור זרעם, איינער געהערט איין ווארט אפאר מאל דא, און מאמר מלך אסתר קיים דברי פורים האלה בזמניהם זיבן מאל שטייט דא אין די פרק די ווארט קיים, אונז האבן זייער ליב די number זיבן ווען ס'שטייט אין איין פרק, עיין אונזערע שיעורים אויף נביא פארוואס מ'האט עס אזוי ליב. אבער זיבן מאל אין א פרק ווען ס'שטייט זיבן מאל אין איין נושא א ווארט, איז די ווארט די theme פון די גאנצע פרשה. און די די ווארט קיים שטייט זיבן מאל אין פרק ט'. און די idea דערפון איז אז די דאס איז א struggle אויף די קיום פון פורים. די קיום מיינט די אידן זאלן עס מקיים זיין, זאלן עס מקבל זיין ווי א חוק, און זיי זאלן עס אננעמען און זאלן נישט עובר זיין. דאס האט נישט געהאלפן מרדכי. phase three איז געווען partially successful. מ'האט געדארפט האבן אז אסתר זאל זיך אריינמישן, סיי ווייל זי האט יעדער האט ליב אסתר, come on, זי איז, זי איז די, זי איז די, זי איז די hero פון די גאנצע מעשה פון פורים, heroine איז די ריכטיגע ווארט אבער איך האב נישט ליב די ווארט, אבער זי איז בעצם די גאנצע, זי איז, די מעשה גייט, איז אסתר, יא זי איז דאך די מלכה, איך בין זיכער אז אלע אידן נאכדעם וואס יעדער האט אויסגעפונען אז אסתר איז א איד, פארשטייט זיך אגב אז ביז די מעשה האט קיינער נישט געוואוסט אסתר איז א איד, ס'נישט כאילו אלע אידן זענען ארומגעגאנגען און זאגן אונז האבן, אלע אידן האבן געוואוסט און אלע גוים האבן נישט געוואוסט, איז זייער זייער נישט מסתבר'דיגע זאך צו זאגן, איז וועגן דעם איז אז למעשה ס'קען אבער זיין, איז נישט דא געפרעגט, כ'ווייס נישט, ס'איז נישט אינגאנצן מסתבר, על כל פנים איז על כל פנים, וואס? וואס? איז דעמאלטס אפשר נאכאמאל, זי האט אירע פאר נערות זענען איר משמש, אבער איך הער, זאגסט לכאורה איז יא מביא, ס'איז אינטערעסאנט אויב אזוי, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווי אזוי ס'איז צוגעגאנגען, על כל פנים איז כדי פורים זאל ווערן א יום טוב וואס מ'האט געדארפט איז אסתר זאל שרייבן כל תוקף, וואס מיינט כל תוקף? דו ווילסט זאגן די מעשה פארצייל עס ווי א מענטש, דו ווילסט מענטשן זאלן געדענקן די מעשה? פארצייל די גאנצע מעשה פון אנהייב ביזן סוף, involve זיי אין די מעשה, שרייב, דו קענסט נישט שרייבן כי המן בן המדתא איז געקומען און געטראכט און געמיינט, קיינער גייט נישט אנהאלטן אזא מעשה, ס'איז נישט אינטערעסאנט, ס'איז נישט נאר נישט אינטערעסאנט, יעדער ווייסט אז ס'איז נישט קיין אמת'ע מעשה, אזוי ווי ס'שטייט אין יעדע ספר וואס מען עפנט, שטייט אז אלע גוים וואס ווערן דא דערמאנט מיינט מען נישט דער גוי, חלילה, דער קייזער איז א וואוילער, צאר ניקאליי, דער בעסטער קייזער אין די וועלט, יא אזוי שטייט אין יעדע ספר וואס איז געדרוקט געווארן אין רוסלאנד, און יעדער איד האט עס געעפנט, יעדער איד האט געשפיגן אויף דער האט געזען צאר ניקאליי'ס נאמען, אבער מען האט ווייטער געשריבן אין די ספרים. דאס האט די ערשטע מגילה דא געמיינט, אז אחשורוש האט אונז געראטעוועט, און מורא'דיג און ער איז נישט געווען involved אין גארנישט. מען קען נישט, ס'ארבעט נישט אזוי. דו ווילסט מען זאל עס אנהייבן דארף עס זיין א מעשה וואס איז וואס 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 זאגט דיך די גאנצע picture. און דאס האט אסתר געשריבן די מגילה, און די מגילה וואס אונז האמיר, און דאס איז עס כל תוקף. איינמאל ס'איז דא די גאנצע תוקף, גיבט עס דיך די גאנצע, נישט נאר עס גיבט דיך די גאנצע מעשה, נאר ס'איז דא נאך א זאך. ער זאגט מ'האט מקשה און מ'האט מקבל געווען כאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם, און אזוי ווי מ'האט מקבל געווען די פורים אזוי ווי מ'האט מקבל געווען די צום, מ'האט געזאגט צו פאסטן דריי טעג און מ'האט געדאווענט, איז אזוי ווי מ'איז מקבל דאס זאל מען מקבל זיין יענץ, אבער למעשה וואס איז זייער אינטערעסאנט וועגן וכאשר דברי צומות וזעקתם מיינט אז ענק זענען אויך די חלק פון די נצחון פון די מעשה. ס'איז נישט נאר אסתר, ס'איז נישט נאר אחשורוש, די ערשטע מעשה איז נאר אחשורוש, קיינער האט נישט נישט קיין מעשה, ס'איז נישט אמת נישט נאר אחשורוש, ס'איז מרדכי, ס'איז אחשורוש, ס'איז מרדכי, ס'איז אסתר, ס'איז אלע אידן וואס האבן געדאווענט, יעדער איינער דא האט געברענגט די ישועה, יעדער האט געברענגט די גאולה, און ממילא יעדער איז part פון דעם, זאל עס יעדער געדענקן און יעדער זאל, און יעדער זאל, יעדער זאל עס אנהאלטן. און מאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, און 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 אסתר האט געפאדערט און למעשה דאס האט אוועקגעשטעלט די די דברי הפורים האלה ונכתב בספר, און זי איז געווען successful זי האט געוואנען, ונכתב בספר מיינט אז ס'איז part פון תנך, און אסתר האט מיט דעם כתבוני לדורות קיווינו לדורות, אסתר סוף כל סוף די סיבה פארוואס אונז זיצן מיר דא און מ'רעדט היינט פון פורים, און מ'רעדט נישט פון יעדער אנדערע מלחמה וואס איז געווען אין כלל ישראל'ס history, איז ווייל מ'האט פארגעסן אלע אנדערע מלחמות, מען קערט נישט וועגן אנדערע מלחמות, ס'איז irrelevant אז כלל ישראל האט געוואנען א מלחמה קעגן קעגן סנחריב, א ריזיגע מלחמה, און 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 185 טויזנט פון זיינע סאלדאטן זענען געשטארבן אין איין נאכט, קיינער קערט נישט. מ'האט געוואנען א מלחמה קעגן סיסרא, א ריזיגע מלחמה, קיינער קערט נישט. פארוואס קיינער קערט? קענסט מיך אפילו נישט זאגן וועלכע date ס'איז געווען. פארוואס קערסטו נישט וועגן יענץ און וועגן דעם יא? ווייל דא איז דא א ספר, דא איז דא א מגילה, און יענץ איז נישט דא. פארוואס איז יענץ נישט דא און דא איז דא יא? ווייל אסתר האט געהאלטן אז ס'איז relevant. און דאס איז א קשיא. פארוואס האט אסתר געהאלטן אז דאס איז מער relevant ווי יענץ? לכאורה איז די חכמי ישראל גערעכט, מ'מאכט נישט קיין נייע יום טוב, ווער געהערט פון אזאך מאכן נייע יום טוב? מאכסט דאך עפעס א נייע יום, ווער ווער מצד וואס? און דאס ברענגט אונז צוריק צו די theme פון גאנץ מגילת אסתר, וואס אונז האבן געפרעגט ווי אזוי האט מען אריינגעלאזט אזא ספר אין תנך, אזא מעשה וואס דערמאנט נישט שם השם, אזא גוי'אישע מעשה, אזא גלות'דיגע מעשה, אזא מעשה וואס בעצם א bunch פון random זאכן פון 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 שלום בית problems פון די קעניג מיט זיין ווייב מיט נאך א ווייב מיט א דאס, וואס וואס איז די גאנצע מעשה? און וואס אונז דאס איז האבן מיר מסביר געווען די גאנצע צייט, אסתר האט אויסגעלערנט, אסתר האט גע fight בעצם פאר די fact אז תנך זאל מען נישט צומאכן, מאך נישט צו די טיר, די ס'דארף זיין א representative, ס'דארף זיין אין כתבי הקודש א פלאץ פאר די מגילה פון גלות, פאר די מגילה ווי מ'זעט נישט די אייבערשטער, פאר מגילה ווי if you reading די event, די אייבערשטער'ס נאמען איז נישט דארט. און אויב תנך העט נאר האבן ספרים וואס זאגן דיך אז ס'איז געווען א נביא וואס איז געקומען און געגאנגען און איז טאקע מקוים געווארן, איז וואס איז געבליבן, וואס איז פאר אונז? וואס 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 טוט מען פאר אידן ווי אונז? איז אונזער גאנצע קיום אין גלות און די סיבה פארוואס פורים איז טאקע אזא אזא טאג ביי אונז איז ווייל אסתר האט גע'פועל'ט, אסתר האט געוואלט אונז מחנך זיין, אסתר האט געוואלט אז קוק, ליין די מעשה, געב עס פאר א גוי צו ליינען, וואס וועט די גוי דא זען? די גוי וועט זאגן, there's nothing, ווי אזוי לוטער האט געזאגט, מען האט געברענגט, there's nothing I hate more than the book of Esther. אזוי ליינט ער, בצדק רב, אזוי ליינט ער עס, ווייל ס'נישט דא קיין שום, ס'איז נישט קיין שום religious significance. אבער פאר א איד אין גלות איז אסתר אונזער אונזער oxygen. אסתר וואס זאגט אונז אז אז דו זעסט נישט די אייבערשטער, ווער, don't get bent out of shape, דו ביסט דארט אין א בית האנשים, אין א בית הפלגשים, אין א פינסטערע מיסע ביליגע פלאץ ביי אחשורוש, דארט, דארט, ואנכי הסתר את פני ביום ההוא אסתיר מן התורה מנין, אז דארט איז די אייבערשטער, די אייבערשטער איז איבעראל, און, און, און דו גייסט reflect ן אויף דעם, עסטו אליין אריינלייגן די אייבערשטער'ס נאמען, מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, דאס וואלט געדארפט בעצם זיין די נאמען פון פורים, מי, דאס איז די message פון פורים, די message פון פורים איז אז אין יעדע פלאץ ווי דו ביסט, האט דיך די אייבערשטער געלייגט, און דו ווייסט נישט פארוואס, קען זיין דו ווייסט נישט יעצט, עסט וויסן next יאר, זעסט נישט די אייבערשטער'ס נאמען, ווער נישט נתפעל, מענטשן טראכטן, פיל אריין שפעטער די אייבערשטער'ס נאמען, דאס איז שוין, דאס איז שוין א crime. דו קענסט נישט נאכדעם after די מעשה גיין אריין שרייבן אריין פילן די blanks וועגן דעם האט עס נישט קיין אינטערעסאנטע מעשה יא מען follow ט א דראמא פון א מעשה דו גייסט after the fact אריין פילן okay ער איז די גנב איז נישט קיין אינטערעסאנטע book right אויב אויב מען זאל דא יעצט צוריק אריינלייגן די אייבערשטער'ס נאמען אין ביי ושתי מען זאל צוריק אריינלייגן די אייבערשטער'ס נאמען ווען מען האט גע choose ט אסתר פאר מלכה און ביי בגתן ותרש איז דאך נישט נישט נאר ס'איז א crime ווייל נישט דאס איז די מעשה די מעשה איז אז בשעת מ'האט געהארגעט ושתי האט מען נישט געזען די אייבערשטער און בשעת בגתן ותרש האט מען נישט געזען די אייבערשטער אבער אונז יעצט ליינען עס פון אונזערע פערספעקטיוו און אונז ליינען מיר די גאנצע מעשה און we fill in the blanks ourselves איינער אונז fight ן די גאנצע צייט דורכאויס אונז האבן געלערנט די מגילה אז מ'טאר נישט אריינמישן מלאכים מ'טאר נישט אריינמישן העכערקייט מ'טאר נישט אריינמישן mystical זאכן איך האב געוואלט לערנען די מגילה אן דעם, ווייל דאס איז די מעשה פון די מגילה. אבער ס'איז זיכער אז איינער וואס בלייבט ביי דעם, איינער האט מיך געזאגט, איינער האט מיך געשיקט hate mail וועגן די שיעור, האט מיך געשריבן אז א מעשה, די אמרי חיים איז אמאל געווען ביי, די אמרי חיים איז אמאל געווען ער איז נישט געווען מיט די אהבת ישראל פלעגט ליינען די מגילה, די אמרי חיים איז נישט געווען, און נאכדעם האט אים זיין טאטע געזאגט ער זאל גיין, ס'איז דא עפעס א בעל קורא אין די אנדערע בית מדרש זאל גיין הערן, האט ער געזאגט וואס איך וויל עפעס הערן וואס אז אחשורוש האט געהארגעט זיין ווייב ושתי וואס גייט מיך אן די מעשה, איך וויל הערן די מגילה, די מגילה קען מען נאר הערן פון טאטן, יעצט איך מיין אז עס איז spot on, עס איז אמת, מען דארף הערן יענע מגילה, איינער וואס בלייבט stuck ביי די מגילה, פון א דראמא פון אחשורוש מיט ושתי און וואס אסתר'ס חשבונות זענען געווען, missed the boat. יעצט, again, מען קען נישט נאר ליינען יענע מגילה, ווייל דו ליינסט נאר יענע מגילה, האסטו געליינט די לעצטע page פון די book אן ליינען די גאנצע book, וואס דאס איז אויך סתם נישט אינטערעסאנט. איז די שלימות איז צו ליינען די מגילה און באמת און נאכדעם קענען ארויסקומען מיט א הבנה אז מיין גלות'דיגע לעבן ווי איך זע נישט די אייבערשטער איז א חלק פון תנך. יעדע איד'ס לעבן, און דאס איז קדושת לוי גלייך אנהייב, ווען די קדושת אויף פורים פרעגט, פארוואס טאקע פורים יא און אלע ימים טובים נישט פון אלע אנדערע מלחמות, זאגט ער ווייל די חכמי ישראל האבן געזען ביום ההם בזמן אז די אורות פון פורים זענען אראפגעקומען די נעקסטע יאר, האבן זיי פארשטאנען אז ס'איז relevant. דו נעמסט אביסל אוועק די די גרעסערע לשון, meaning מענטשן ווערן דערשראקן ווען זיי הערן די ווארט אורות. למעשה, הלכה למעשה מיינט עס אז די message פון פורים, די אור פון פורים, די יום טוב פון פורים אז מיין לעבן אין גלות ווען איך זעה נישט די אייבערשטער, ווען איך האב א שווערע טאג און עפעס random איז געשען און איך בין א result פון א גורל, מיין גאנצע לעבן האט זיך געוואנדן אויב דער מענטש וואס איך האב געוואלט פארקויפן עפעס פאר האט אויפגעהויבן די phone האט נישט אויפגעהויבן די phone, ס'איז by pure chance, און ביי ער האט אויפגעהויבן די phone פונקט איז געווען זיין birthday, כל מיני זאכן וואס זענען געשען, דאס איז תנך, דאס איז קודש קדשים. דיין לעבן, דיין נידריגע לעבן, דיין פשוטע פראסטע לעבן, איז part פון תנך, דאס איז די גאון, דאס איז די הייליגקייט פון פורים. די הייליגקייט פון פורים איז אז אונז celebrate ן אונזער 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 לעבן און אונז זעהן מיר אונז אונז זוכן מיר די אייבערשטער און אונז טרעפן די אייבערשטער אין אונזער לעבן. איבעראל ווי מען זעהט אים נישט. אונז לייגן מיר אים אריין. דו ווילסט נישט שרייבן דיין נאמען? איך גיי אריינלייגן דיין נאמען. דאס איז דאס איז געווען די struggle פאר פורים און אסתר האט געוואנען ונכתב בספר. יעצט דא קומט א עפילאג וואס sound מורא'דיג גלות'דיג, וואס וואלט געפאסט, I guess, מען שרייבט אזא מעשה אונטער די אכת עבדי אחשורוש וישם מלך אחשורוש מס על הארץ ואיי הים, אחשורוש איז זייער successful, און ער האט געגעבן taxes אויף די ארץ, און איי הים איז ווען לכאורה ווען ער האט נאך געהאט אונטער זיך די די islands אין Greece, למעשה ער האט פארלוירן Thermopylae, עיין שם, כ'מיין Thermopylae איז געווען האט ער פארלוירן, ער האט פארלוירן אלע זיינע מלחמות דארט, terrible קעניג געווען, meaning ער האט פארלוירן, ער האט פארלוירן אלע אלע זיינע מלחמות מיט די מיט די Greeks, למעשה האט ער צום סוף פארלוירן. חמאס, תקפו גבורתו, ופרשו גדולת מרדכי, אשר גידל המלך, לא מקסימא סדר מלך פרס. למעשה איז קוקן די Persian records, ס'איז דארט, אלעס איז מורא'דיג, אחשורוש איז א awesome קעניג, עיין שם, אונזער קעניג זעמיר אזוי happy מיט אים, די מגילה ענדיגט מיט די זעלבע זאך וואס ער הייבט אן, בכלל די גאנצע מגילה וואס מ'האט געשמועסט איז א mirror פון אנהייב ביזן סוף, למעשה דו קענסט עס trace ן פון אנהייב ביזן סוף beautifully, און איינע פון די זאכן איז מ'הייבט אן מיט כבוד עשרו תפארת גדולתו און מ'ענדיגט תקפו גבורתו ופרשו דאס פיין, למעשה כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשורוש, מרדכי היהודי איז למעשה משנה למלך, איז וגדול היהודים, מ'דארף דאך ענדיגן מיט וואס איז relevant פאר אונז, איז גדול היהודים, רצוי לרוב אחיו, רוב אחיו זאגט דער אבן עזרא, וואס סוף כל סוף מענטשן וואס קומען צו power, קען מען נישט טון טובות פאר יעדעם איינעם, און ממילא דו גייסט באקומען שונאים. א חלק פון די סימן אז דו ביסט אין א פלאץ that you making a difference איז דו האסט שונאים. יא, רצוי לרוב אחיו? okay, על פי פשט מיינט דאס נישט רוב, על פי פשט רוב מיינט אלע, אזוי ווי רוב התשבחות וואס מען זאגט אויף די אייבערשטער, ס'מיינט אלע. דורש טוב לעמו ודורש שלום לכל זרעו, למעשה ער האט געוואלט העלפן זיינע מענטשן, ער האט געוואלט ער האט געוואלט נאכקוקן פאר די needs פון זיינע people, ער האט נישט פארגעסן ווי ער איז געקומען פון, ער האט נישט פארגעסן זיינע מענטשן, דורש שלום לכל זרעו. דאס איז למעשה די מעשה פון די מגילה, איך בין זיכער ס'איז דא זייער זייער אסאך points וואס איך האב אויסגעלאזט, און און ס'איז דא זייער, איך בין זיכער ס'איז דא זייער אסאך זאכן וואס איך האב אויסגעלאזט, און פארשטייט זיך next יאר מ'קען געבן, נישט אזוי, ס'איז דא זאכן וואס איך האב להדיא אויסגעלאזט, ס'איז דא צוויי גאנצע סוגיות וואס איך האב געוואלט אדורכגיין, איך בין נישט אדורכגעגאנגען, דאס איז א, צו איינע פון זיי איז געווען צו ווייזן די parallels פון די מעשה פון מגילת אסתר צו די מעשה פון יוסף הצדיק, וואס דאס איז אזוי perfect. הייב אן, דו קענסט עס טון אליין, הייב אן יעדע פרט פון די איד וואס איז אריינגעגאנגען און האט געראטעוועט יעדעם איינעם און מ'האט נישט געוואוסט און אז אין אנהייב איז ער געגאנגען יעדער געמיינט ס'איז שלעכט צום סוף איז נתברר געווארן אז ס'איז גוט און מ'האט ס'איז דא מיליאנען מיליאנען parallels including ווערטער וואס ויסר המלך את טבעתו כל מיני ווערטער ויהי כאמרם אליו יום ויום ווערטער וואס שטייען נישט קיין ערגעץ אין תנך נאר אין די צוויי פלעצער דאס איז איין זאך וואס לויט דעם קען מען אפלערנען די מגילה meaning מגילה לייגט אריין א געוויסע ווארט פון די פרשה פון יוסף וויל ער זאל עס אפלערנען וויל זאל עס מאכן א גזירה שווה, און number two איז גוט אדורכטון ווער די קעניג אחשורוש איז געווען historically, אונז האבן געלערנט ס'איז זערקסיס, און איך האלט ווייטער אז ס'איז זערקסיס, און אזוי, נישט איך האלט, איך מיין אזוי האלטן רוב מענטשן וואס האבן אדורכגעטון די נושא, און די ramifications פון וויסן אז ס'איז ווער ס'איז, איז ריזיג גרויס, און אונז האבן עס בכלל נישט גע touch ט, ווייל ס'איז א can of worms וואס איך וויל נישט touch ן, אבער דאס איז א נושא אם ירצה השם פאר די next ע series אויף די מגילה, אבער ווי מ'האלט יעצט איז, איז מ'דארף געדענקן אז ס'קומט פורים, אז פורים בימים ההם בזמן הזה אזוי ווי די בארדיטשובער רב זאגט, ס'מיינט אז ס'איז נוגע פאר יעדעם איינעם אין יעדע דור און יעדע פלאץ. און מרדכי און אסתר, again דאס איז געווען די שיעור היינט, מרדכי און אסתר ס'איז כמעט נישט געווען אזוי. און ס'איז נישט געווען אזוי און מ'האט גע struggle ט ווייל דו דארפסט וויסן אז דיין לעבן איז part פון תנך. דאס איז די theme, דאס איז בעצם די message וואס קומט ארויס פון מגילת אסתר. וואס האסטו געוואלט זאגן? פארוואס איז עס נאר איין טאג היינט? אה. למעשה, חזל האבן צוטיילט די מקופים מיט די, ערשט איז נישט אינגאנצן איין טאג. למעשה ס'איז בעצם דא צוויי טעג פורים. זאג עס פאר מיין ווארט. ס'איז דא צוויי טעג פורים, על פי הלכה מעג מען ארבעטן אויף פורים אויך. יא, מ'האט דאך געזען ס'איז נישט קיין יום טוב, אפילו די ערשטע פורים קען ער דאך אויך, אידיש באס קען אים אריינברענגען פון אדער ארבעט אויף פורים אויך. אבער פיין, דאס איז א שמועס פאר א צווייטע מאל. מ'קען, פיין, ס'איז א גוטע שאלה. איז דאס איז דאס, און יעדער זאל האבן א לעכטיגע פרייליכע פורים, איך האף מ'וועט צוגיין צו די מגילה מיט אביסל א בעסערע פארשטאנד און ליינען די מגילה צוויי מאל אזוי ווי מ'האט געשמועסט. שכוח.